gülüm anaz qabılan Çorulurdun qasında 12 çora başında Oncağında cirmasa Oңdurбас тайдыласы Ay kölüңдүн қашында Аношондо буманас Чоролордун башында Мындай кебим баштады Ay kölүң манназ кабылан Басташар чагы болуптур Hanım bağalek üçü toluptur Cütkünür gezi boluptur Ay gölüң dörüң batırdın anoşondun jarıktı Oşondun jürek bir gana gücüң doluptur Çanga girip atıgım Çambılman azatıgım Anoşondo garraça Ay kölüң törüң qavılan Qarılayan çorulur Tutaşqanday kindigin Tutaş bolso birligin Ömürdögün arrasqa Öksüp özün bilginin Öksüp qalsa birligin Özzetingdi mülcüdün Gündö qallar tepselip Gün aymağa tündügün Erkek kozu tuluptur Geç yumuşqa turuptur Erkek kozun tuğulğanı Hanı kurmandıqa jaratkan Erkek uldun tuğulğanın qalayak Ananamızga anan üçün jaratkan Karabaş qayda qalbasın Argaçandan bir qaçan Ağılayın çorulur Kalkın gözde faydasın Erdigenmez bildet bu Elceri üçün can kıygan Kalbasam eyli qaşıqan Devo şendi bayağa Aylanayın canlağa Ay kölük törün qavılan Annoşondo jarrıtık Akbulasın bingende Ağılbok tondu giygende Söyle kötü söylete Atka mingen gelbete Arıstanday görünüp Görünüp turgan adadın Gögülü camman bölünüp Öpse türgen bayağa Gök jadarı görünüp Oncağında jirmasa Oңdurбаста жылласа Сол жағында jirmasa Батырыңдың бүгінді Көбөй бостоy жылласа Аношондо жарықтық 12 чорро қош-қосып Аш жолду деп бос-босып Ай көлүңдү мингеде Омуртқасын оргула Өз айванда зоргула Қаса тұлпар ақбула Қабырғасы қақбула Ақбулаға қамчырып Аношондо қарачы Аспан менен жериңдин бір өзүндөй көрүнүп Айың менен күнүңдүн бір өзүндөй көрүнүп Ушул турган ай көлдүн Ай түндүк менен түштүктүн Төнөгүндөй көрүнүп Оңурайган капчыга ортосундай көрүнүп Түгүндө соккон жүрөктүн толтосундай көрүнүп Аношондо карачы кашындагы баягы Айланайын дербакай Келеге итин бакай Тегирмөзү баласка Теглеп берген шербакай Аношондо жарыктык Ай көлүңдүн кашында 12 чорро кош-коштоп Актылана жылолуп Кели жатат бош-боштоп Аношондо карачы кашындагы чоролор Маназ бакырдың Аношондо жарыктык Алда манас тапкан аңура